tatou Matagaluega ua tatou taunuu mai i lenei Sapati ma le amataina o lenei tausaga fou. Faitauina lea o le Afioga a le Atua, e manatuaina ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Maua Teuteronome 8 fuaiupu e 2. E manatua le alamalama e taitaiina mai ai oe Ieova lou Atua i ia tausaga e 40 i le vao, e ia na faatinaina oe ma tofotofo ai ia te oe, e iloa ai mea o i lou loto, pe e te tausia i ana poloaiga pe leai. O le upu lea a le Afioga a le Atua, faamanatu mai ai ia i tatou, tatou savaliga i lena tausaga ua mavae, a o tatou faataumuaava i lenei tausaga fou ua tatou i ai. Fai mai le Afioga a le Atua ia manatua le ala uma lava na taitaiina mai ai oe Ieova, lou Atua. Le taitaiga a le Atua i le nuu, Isaraelu i le tino. O le Atua lava lena na taitai mai le tatou faigamalaga i lena tausaga ua mou malie atu, 2021. A o lenei ua tatou toai i lenei tausaga fou, i le alofa ma le agalelei o le Atua, fai mai le fuaiupu e 4, na le pala ou ofu ua e ofu ai, o ou vae foi na le fulafula ia i tausaga e 40. O i ua faamatalaina ai le matautia o le alofa o le Atua ma Lona agalelei i lana fanau a o taitai mai e le Atua. E le i taumateina Isilali ma le aiga pele o le Atua le Matagaluega. O le aao malosi lena o le Atua na taitaiina ai le tatou faigamalaga i lo outou soifua ma lo tatou ola. Lea ua faataunuuina ma le manuia i le amataina o lenei tausaga fou. Manatua lea o upu a le faisalamo, Lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova, o mea uma foi o totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. O le a se agaga i lou finagalo ma tatou loto, le taele o finagalo ma tatou loto ina ua tatou iloa le alofa ma le agalelei o le Atua? O le a le faisalamo? Ia tatou faamanu ai i lona suafa silisili ese. Lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova. Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana mea alofa. Ia le faagaloina le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia tapuaaoina lo outou soifua ma lou ola. Lenei ua tau taumanu le tatou faigamalaga i lenei tausaga 2022 i le alofa o le Atua. Lea lea fai mai Tavita, o tatou agaga e tatau ona tatou faamanu iā Ieova. Viia le alofa o le Atua ko Isalai, faafetaia le Atua i lona agalelei, e moni lava le perofeta, e le i faapuupuuina lona aao, taitai mai ai lo outou soifua ma lo tatou ola. Nei sauniga ua faia lenei sauniga e le mafai ona tatou manatua le agalelei o le Atua. Mai foi se upu ina ia tomua ai tatou uluai Sapati ma le tatou savaliga o lenei tausaga. Valaauina lea le aofia o le a tumau outou ao, o le a taitaiina le tatou sauniga i le tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, olioli ma fiafia o matou loto i lou alofa ma lou agalelei. Sa e taitai mai le faigamalaga a lou nuu i nā tausaga e faapea ona taitai i lou nuu i le tino. Ua matou manatua i lenei taeao lou agalelei le Atua, e le faagaloina e faapei o la le faisalamo. Ia matou faamanu i lou suafa silisili ese, ma ia le galo meaalofa a lau Afio, sa e faamanuiaina ai i matou i nā tausaga. Nei taeao le Atua, a matou savalia le amataina o lenei tausaga, matou te ole i lau Afio e ala i lenei sauniga, ia faamanuia mai lau Afioga mo matou, ina ia mafai ona pai taele o finagalo mo matou loto, a o matou vaaia lenei savaliga umi o le a matou savalia ma le faamoemoe e te taitai mai matou e manuia ai. Fai mai lau auauna e ala i lau Afioga, fai atu lou nuu e faafofoga i lau feau o lenei Sapati, ma ia saga viia ai lau afio. O le matou tatalo lea, lo matou Atua e ala i Iesu i lou Suafa. Amene. O se mau e faaautuina ai le feau o lenei taeao, faapea ona tatou masani i Afioga a le Atua, siitia le Tusi o Roma lona mataupu e 8, alo fuaiupu e 37, ua avea lea ma mau faaautuina ai se feau o lenei Sapati ou te faitauina. Aua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma, nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. But we have power over all these things through Jesus who loved us so much. E le faafesiligia le Ekalesia o le mafuaaga lea ua mafai ai ona tatou tuvae mai le amataina o lenei tausaga 2022, o le alofa o le Atua e le tuulafoaiina ai le tatou sauniga. Fai mai le Aposetolo, Aua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma lava. O a mea uma na tatou saunia, o a mea uma na tatou ui mai ai, o a mea uma na tofotofoina ai lo tatou faatuatua, o a mea na tatou ui mai ai i vanu ae i mauga, fai mai le Afioga a le Atua, ua tatou manumalo aʻiaʻi. E le o se fatalā manumalo, e le o se manumalo itiiti foi, ae fai mai le Afioga a le Atua, ua tatou manumalo aʻiaʻi i nei mea uma lava, ona o ia ua alofa mai ia te i tatou. O le autū o le feau o lenei taeao, manumalo aʻiaʻi, ona o Iesu Keriso. E le o le fitafita, e le o le malosi, e le o le poto po o le atamai. E le o ni mea ua tatou faia faatino ai le tatou auaunaga e leai. Ae fai mai le Aposetolo, ona o Iesu ua alofa mai. Mafuaaga na le autū o le feau o lenei Sapati. Manumalo aʻiaʻi ona o Iesu Keriso. Iesu Keriso ua alofa mai ia te i tatou. Ua alofa ia te oe. Ua alofa ia te au. Na alofa ia i tatou uma. Ua mafua ai ona tatou manumalo, manumalo aʻiaʻi ona o Iesu Keriso ua alofa mai. Lenei ua taunuu, o lenei ua tuvae i le amataina o lenei tausaga 2022. Ona o le a le Ekalesia? Ona o ai ua mafua? Ona o Iesu Keriso fai mai ua alofa mai ia te i tatou. Mai le Aposetolo Paulo i le Roma e 8:31, o lenei seasea tatou upu i lenei mea. Afai ua auma i tatou le Atua, o ai se faasagatau mai ia i tatou? Na i ai le fili leaga, na i ai le alii o le lalolagi e faasalavei le tatou faigamalaga. Peitai le aao o le Atua na auma i tatou a o tatou malaga mai le la tausaga, fai mai le Afioga a le Atua, afai ua auma i tatou le Atua, o ai e faasagatau mai? O au o le fili, o au o le pogisa, sa galue malosi ina ia faatoilalo le tatou savaliga, peitai i le Ekalesia, ua tatou manumalo aʻiaʻi i le tatou savaliga o le la tausaga, auā sa au le Atua ma i tatou, pe na tatou au i le Atua, o le Atua manumalo, o le Atua o le taitaiau, o le Atua o le toa malosi, mafua ai ona tatou manumalo i le savaliga o le la tausaga. Fai mai le Aposetolo Paulo i le muamua Korinito e 6 fuaiupu e 12, Ua tatala mea uma ia te au, a ua le aoga mea uma. Ua tatala mea uma ia te au, a o au e le faiaina au i se tasi mea. Ua silafia e le Aposetolo Paulo, o mea uma o lenei soifuaga e leai se mea e leaga i luma o le Atua na faia e le Atua. Peitai e i ai mea o lenei lalolagi e taumafai e faatoilaloina le auaunaga a le Aposetolo Paulo. Fai mai lea o Paulo, o taga mea uma, a o au e le faiaina au i se tasi mea. O mea na faia e le Atua o mea lelei uma. Peitai, manumalo aʻiaʻi ona o Iesu Keriso, ina ua le mafai e se mea o le olaga nei ona pulea lo tatou ola tuuina atu i le Atua. E tele mea o le soifuaga nei, ae a oo ona faasili mea o le olaga nei, ona pulea lea e mea o le olaga lenei le Ekalesia, lou soifua ma lo tatou ola. Peitai fai mai le aposetolo, Ou te le i faiaina i nei mea. O a mea? E i ai mea o le lalolagi e taua ma lelei, ae a ona faasili e le tagata, ona faasili lea o mea o le olaga nei, ae tuu le Atua o le ou, e ou le valaau paia na valaauina ai le aposetolo Paulo, faapena oe le Ekalesia Pele a le Atua. Tatou manumalo i ai ona o Iesu Keriso, ua le mafai e mea o lenei olaga ona pulea lou soifua mo tatou loto e faasili, e faamuamua le Atua e ala i Lona finagalo alofa ua valaauina ai tatou. Fai mai la, muamua Korinito e 6 fuaiupu e 20, Auā ua faatauina outou i le tau, o lenei, ia outou vivii atu i le Atua i o outou tino ma outou agaga, o mea a le Atua ia. Le Ekalesia i Kuiselani. Mafua na avea oe ma tagata manumalo, mafua na avea oe ma auauna manumalo a le Atua, ua faatauina oe e le Atua. Ua uma ona faatauina i tatou i Kalevalio, e le mafai ai e se tasi ua faatauina e le Atua i le toto o Iesu i Kalevalio, ona mafai ona toe solomuli Pe mafai ona toe tuu le mea ua faia e le Atua ia te oe ma au, ae liliu i le lalolagi e fai mea e loto i ai. Ua le mafai. Aisea? E pei o le oloa ua uma ona faatauina i le faleoloa, e le mafai ona toe pulea e le faatauoloa e ona le oloa. Ua uma ona faatauina ma e totogi le tau ona e Ona avea lea o se oloa mo oe ma lou aiga. Ua faapena i tatou le Ekalesia, le mafuaaga e ola manumalo ai, o auauna a le Atua, le Ekalesia a le Atua, tagata o le Atua, aisea le Ekalesia Kuiselani? Ma e o lo o mafuta mai i lenei sauniga, Ua uma ona faatauina oe e le Atua i Lona Alo pele o Iesu Keriso i Kalevalio, lea na maliu ai i le satauro, ina ia mafai ona totogi lau agasala, ia mafai ona totogi o tatou leaga, ma aveeseina i tatou mai le Malo o le toasa o le Atua e faafanoina i le afi. A ua avea oe ma tagata manumalo, o le fanau o le Ekalesia, o le atalii o le afafine o le Atua. Mea lea, e i ai taimi tatou te vaivai ai, ae fai mai le Tusi Salamo, afai e pau ia, e le taatia pea ia i lalo, aisea? Aua e taofia lona lima i Ieova, le Ekalesia i ai mea tatou te toilalo ma vaivai ai. Ae talu ai le aao o le Atua, o lo o aapa atu i lana fanau o lana Ekalesia, e le mafai ai ona tatou nofonofo ai pea i le toilalo, le soifuaga faiaina, le soifuaga tuinanau, ae mafai ona tatou toe tutū. Aisea? Auā e taofia e Ieova lou soifua ma lo tatou ola. E i ai le upu a le atunuu, e pau e pei o le popo uli, e pau ma toe tu ma toe ola mai. E le pau a le, a le popo matagi po le sami po le popo, popo sami. A pau e pa ma palailai. Le fanau a le Atua le Kuiselani, le Ekalesia i Kuiselani, e faapena le mafuaaga e lele tatou ola manumalo, le aao alofa o le Atua o lo o mau ai lou soifua ma lo tatou ola, e mafua ai le tatou ola manumalo. Manumalo ai ai, ona o Iesu Keriso o lo o taofia i Lona aao taumatau lo tatou ola ma lo outou soifua. Vaega muamua ou te manao e pai i le feau o lenei taeao. E vaaia ia te oe le ola manumalo. Fanau lena a le Atua. e iloa ai uiga, e vaai ai uiga o le ola manumalo. 2 Timoteo muamua fuaiupu e 7, fai mai le Aposetolo, Aua ua le foaina mai e le Atua ia te i tatou le agaga e mata'u ai, a o le agaga e a? O le agaga e faamalosi ai. O vaaia ia uiga ia te oe le Ekalesia, a vaaia ia te oe le tamā, ia te oe le tinā, ia te oe le atalii, ia te oe le afafine, a vaaia uiga ia o le faamalosi, e mafua o oe o le atalii o le Atua, o le fanau a le Atua, o le tagata e masani i le ola manumalo, e vaaia ia te oe o uiga o le faamalosi. Ua le faigofie taimi ua tatou i ai le Ekalesia. Ae fai mai le Aposetolo, Timoteo, e le i avatua le agaga e te fefe ai, pe te faavaivai ma solomuli ai, a o le agaga e faamalosi ai, le agaga e te alofa ai, o le agaga e te mafaufau tonu i le valaau a le Atua. Ma le filifiliaina o tatou, ma le taimi ua tatou i ai, ina ia aua ne i ai se tasi e faavaivai a o latalata le aso e fio mai ai lo tatou Matai. Fai mai le Epero e 3 fuaiupu e 6, Peitai ane, o Keriso o le alo e pule i lona aiga. O ai le aiga o Iesu Keriso? Silasila i le mau. O lona aiga i tatou. Misionari, o lona aiga i tatou, pe afai tatou te taofi mau le faamalosi. Ua le faigofie vaitaimi ua tatou i ai. Ua tatou vaai atu i le soifuaga i le lalolagi ua le na o se atunuu, a ua aafia le lalolagi, ua aafia atunuu, ua aafia siosiomaga ua tatou ola ma soifua ai i uiga ua suiga o le olaga. Peitai fai mai le Afioga a le Atua, o le aiga ia o Iesu Keriso, le alo e pule i lona aiga, e taofi mau le faamalosi. Taofi mau le faamalosi. A o amataina lenei tausaga fou Kuiniselani, ia taofi mau le faamalosi. Ma le mitamita, po o a tiga, o a faigata, aia ia te i tatou le faamalosi, e mafai ai ona tatou mitamita tusa po a, ae tatou te mitamita ua i ai lo tatou faamoemoe. Mitamita i le faamoemoe seia oo i le gataaga. Seia oo i le aso e fio mai ai lo tatou Faaola, o lo o tatou taofi mau pea le faamalosi. Aiga o Iesu Keriso i se lagi, e taofi mau le faamalosi. Ou te le fai atu i se lagi e fia ni aiga o Iesu Keriso i totonu o le Matagaluega. A ou te fai atu le Matagaluega i se lagi, o tatou o le Matagaluega o le aiga o Iesu Keriso. Aisea? O lo o tatou taofi mau pea le faamalosi. O le tala masani iā Tavita a o mo'a, talavou lona soifua, fai mai le muamua Samuele 17 fuaiupu e 32. Ua fai mai Tavita iā Saulo, Aua ne i vaivai le loto o se tasi tagata ona o ia. E alu lava lau auauna e tau ma le nā Filisitia. Le tagata e masani i le ola manumalo ma le loto tele. Ua alu atu Tavita e asi ona uso na poloaiina e lona tama o Iese e asi ona uso. Ae taunuu atu, tele le faafitauli o lo o feagai ma le nuu o le Atua faafesagai ma le fili mana'au, le nuu o Filisitia, tatou iloa le tala masani. Ona lagona lea e Tavita le alofa i le nuu, aemaise le Atua, le Atua e ona le nuu o Isaraelu, lea na fai ai lana upu iā Saulo le tupu, aua ne i vaivai le loto o se tasi, ona o ia e alu lava lau auauna e tau ma le nā Filisitia. E aliali mai uiga e le i avea Tavita ma tagata matua ona faatoa avea lea ma tagata o le Atua. E le i avea Tavita se i faatali se i matua lona soifua, ona faatoa vaaia loa le uiga ia o le tagata e masani i le ola manumalo. E leai na aumai ai lona tamatama, na aumai lona soifuaga talavou. Talavou, Ekalesia i Kuiniselani, e aliali mai i le tagata o le Atua le loto tele ma le loto e masani i le ola manumalo. Le Matagaluega i Kuiniselani, ia vaaia lea loto ia te oe, ia vaaia lea agaga ia i tatou, o tagata e masani i le loto tele, e masani i le ola manumalo ma le alofa i le Atua ma Lana galuega. Vaaia ia te oe le loto tele e Kuiniselani i lenei tausaga 2022. Ia vaaia lou soifua, ia avea lou soifua o se soifuaga e aliali ma vaaia ai le masani o le tagata i le ola manumalo po o le loto tele ona o le Atua. Fai mai Tavita, e alu lava lau auauna e tau ma lenā Filistia. A tatou manatu faalatalata mai e tatou, e le i faigofie le taua na feagai ma Tavita a o talavou lona soifua. A o le a le tala na tatou iloa? Fai mai le Fuaiupu 46, fai mai o le aso lenei, tautala tagata, tagata loto tele, tautala tagata e ola manumalo, na te iloa lona Atua, fai mai, o le aso nei e tuuina mai ai oe i ova lou lima. Le upu la e fai a Koliata ma le nuu o Filistia. Ou te fasi ia te oe, ma ave ese lou ulu. Ou te foai atu foi tino oti o au o Filistia i lenei aso i manu felelei ma manu feai e tataa, e iloa ai le lalolagi uma o i ai le Atua ia Isaraelu. Le loto o le tagata e loto tele, e faalagolago i le Atua, na te talitonu i lona Atua, le Atua o lo o ola ma auauna ai, le Atua e ona le Malo o Isaraelu. Kuiniselani, o le Atua lava lena e tasi e ou le galuega totonu o Kuiniselani, o le Ekalesia o le Matagaluega a le Atua Soifua. Ia vaaia ia te oe, ia vaaia ia te au i tatou uma le loto tele. A oo ina vaaia le loto tele ia te oe ma i tatou uma le Ekalesia, ona iloa ai lea, o oe lena o lo o afio ai le Atua. O oe le Matagaluega o lo o i ai le Atua. Aisea? Pe a oo ina tatou loto tele e faapea ona vaaia i le auauna a le Atua. A o talavou Tavita, fai mai Tavita, o le a iloa nei e le lalolagi uma, e i ai le Atua ia Isaraelu. Le aiga o le Atua Kuiniselani, a tatou loto tele i le valaau a le Atua ua valaauina ai lo tatou ola ma lo outou soifua, a o amataina lenei tausaga ma savalia lenei tausaga e tele ona faigata, e tele ona fita. A ia avea tatou ma e e iloa ai o lo o afio le Atua ia te oe ma au. E a le tagata o le Atua? Fai mai le aposetolo o Paulo i le Epeu 10 fuaiupu 39, A o tatou e le ni e tumuli le malaia, tatou te loto tele e iloa ai o lo o afio le Atua i le Ekalesia ia te oe ma au. O a fita, o a faigata, o a luiga o tulai mai o lenei tausaga, e le iloa e le tagata o le Atua masani le ola manumalo ona solomuli pe tumuli. Aisea? Fai mai Paulo, Ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o Keriso ia te au. E le ona o oe, e le ona o au, e le ona o so tatou poto po o se atamai. E tasi le mafuaaga a le Ekalesia e mafua ai ona tatou mafai ona savalia faigata, savalia fita o le olaga, luitau o le soifuaga, e mafai ia Iesu o lo o faamalosi ia te oe ma i tatou uma. Fetalai Iesu Ioane 15 fuaiupu e 5. Aua e le mafai e outou ona faia se mea e tasi pe a au le iai. O Iesu e mafua ai, e mafua ai o le tatou loto tetele, e mafua ai o le tatou ola manumalo. Ia, e vaaia iā oe le ola manumalo, aisea? O le atalii ma le afafine o le Atua e ola manumalo. Vaega lona lua o le feau, Kuiselani, o le mau masani ma o le agaga foi lea i aso ma taimi faapenei, faagalo mea na vaivai ai lena tausaga sa tatou savalia. E i ai le upu a le atunuu, e leai se faiva e asa ma se maumau. Po o le a le atamai o le tagata faifaiva, po o le a le atamai o le tagata i lona atamai, e i ai lava le taimi e sasi ma vaivai ai. Vaega lona lua la o le faamalosi nei Sapati, faagalo mea na tatou vaivai ai, aua e le lilo i lalo, e leai foi se tasi o tatou na atoatoa ma lelei lana savaliga i lena tausaga, na i ai mea na lape ai, e i ai mea na sasi ai, e i ai mea na tatou faaletonu ai. Ae fai mai Paulo i Filipi e 33 le osoe, Ou te le manatu ua ou maua, a o le mea e tasi ou te faia, ou te faalalolalo i mea ua tuanai, ou te momoe pugou ae foi i mea o lumanai. O le manaoga lea ma le faamanatu o le feau o lenei Sapati Matagaluega, o a ni mea na tatou faaletonu i lena tausaga, ia faalalo ia o lea ua alu. A o le a le mea e tatau ona tatou fai? Vaai i luma, alo lo tatou vaa i luma, ma tatou punonou i mea o lumanai, aua ua tatou iloa e le faigofie taimi ua tatou i ai. O lo tatou latalata atu i le aso e fio mai ai lo tatou Faaola, o le tele foi lena o faigata ma tiga o le soifuaga. Peitai, o a ni mea na fa, o lena tausaga nei faalavelavea le tatou tamoega o lenei tausaga, ia faagalo ia lena tausaga ma ona faaletonu. Ae alo lo tatou vaa, tatou punonou ae i le valaau a le Atua seia tini le tatou faamoemoe. Le i ai le faamalosi o Paulo ia Timoteo. Aisea? E i ai foi mea tatou te vaivai ma le atoatoa ai le auaunaga i le aufaigaluega. Fai mai Paulo ia Timoteo, O le mea lea ou te faamanatu atu ai ia te oe, oe Timoteo, ia toe faamumu le meaalofa mai le Atua. Pei o le manaoga o le vaega lona lua o le feau, o a ni mea na tatou faaletonu ai, ia faagalo lena futia ua sola. Ae sa agai mai i le tatou savaliga o lenei tausaga, ia toe faamumu ai le lamepa, faamumu le lamepa o le meaalofa a le Atua le Ekalesia, ua tofia ai oe ma valaauina ai tatou i lana feau ma lana galuega, ina ia tatou faia lona finagalo. Mai lea o Paulo Timoteo, ia toe faamumu le meaalofa mai le Atua o lo o ia te oe, lea e faaee atu o ou lima. O le valaau ma le tofiga na tofia ai Timoteo, lea ua toe faamalosi le auauna a le Atua, ia toe faamumu le meaalofa mai le Atua. Faapena oe le Ekalesia i Kuiselani, le meaalofa na valaau mai ai le Atua, le talalelei ma le upu moni o le feau faaiu a le Atua o lo o ia te oe le Ekalesia, ia toe faamumu le meaalofa a le Atua na valaauina ai lo outou soifua i lenei tausaga. Ma le manaoga, fai mai le pei o le 12 o fuaiupu muamua, Inā tatou tuuese ia o mea mamafa uma, atoa ma le agasala e faalavelave gofie ai tatou. O le manaoga lea le Ekalesia a le Atua Kuiselani, ia tuuese a ni mea mamafa ma le agasala, o mea ia o le a faalavelavea ai le tatou faigamalaga i lenei tausaga. Ae o lena tausaga ua mou malie atu, ia ma mou atu ai ma tuueseina ai mea mamafa ma ni agasala na faalavelave ai le tatou faigamalaga. O le faamalosi foi lena i le amataina o lenei tausaga le Ekalesia i se lagi, leaga o mea ia o le a fai ma faalavelave gofie ia i tatou. Ia tatou taufetuli ma le onosai i le alatanu o i o tatou luma. O luma i le tatou tanuega ma le savaliga, o lo o tatou taufetuli i le alatanu e le faigofie, e le faigofie le savaliga. Peitai le Ekalesia, o le auala e mafai ona tatou savalia ai le alatanu nei o tatou luma ma taunuu ai le tatou faigamalaga, pe a oo ina tatou filifili, e aveese ni mea e mamafa i lou finagalo ma tatou loto, aveese ni mea na faasili ai tatou nai lo le Atua ma Lana valaau, o a ni mea na tatou agasala ai ma lape ai le tatou auaunaga, o mea na e faalavelave i le tatou taufetuliga i lenei tausaga. Ae fai mai le Afioga a le Atua, lafoai na mea, lafoai mea na tatou vaivai ai, faagalo ni mea na tatou faaletonu. Vaega lona lua o lena faagalo i lani ni mea na tatou lapelapea i lena tausaga. Aua ne i avea la mea ma mea e faalavelaveina ai. Toeitiiti taunuu le tatou tanuega i le alatanu o lo tatou taufetuli ai nei, ae ne i te i ua avea ia mea ma mea e faalavelave ai ia te oe ma au, ona le taunuu lea o le tatou tanuega. Vaega faaiu o le feau, vaai a Iesu i se lagi e te manumalo ai. O le faamalosiau lea mo oe le Ekalesia ma i tatou uma, ina ia taunuu le tatou taufetuliga i le alatanu nei o tatou luma, ina ia taunuu le tatou faigamalaga, vaai a Iesu. Aua e te vaai i le tagata, aua e te vaai i le auauna a le Atua o lo o tatou galulue totonu o lau Ekalesia, totonu o le Matagaluega i le aufaigaluega. Vaai iā Iesu e te manumalo ai. I se lagi, aua ne i lape lau silasila, aua ne i lape lau vaai. O lau vaai e te manumalo ai pe afai e te vaai iā Iesu. Ae afai e te le taulai lau vaai iā Iesu, e te ola faiaina ma ou toilalo i le tatou faigamalaga o lenei tausaga. Mea lea, Tuiselani, vaai iā Iesu e te manumalo ai. Heperu 12 fuaiupu e 2 o le mau masani, ma ia vaavaai atu iā Iesu o le na te taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua. Mea lea le auuso, le auuso pele, le Ekalesia pele a le Atua, o le e faapelepele i ai le Atua i Lona nuu ma Lana Ekalesia, ia e taulai lau vaai iā Iesu. Vaai iā Iesu. Aua e te vaai i se tagata e te faiaina ai ma maumau ai le tautigā i le ala umi na e malaga mai ai, ma e faiaina ai i le ala ina ua e le vaai iā Iesu. Ae fai mai le Afioga a le Atua, Vaai atu iā Iesu, o le na te taitaiina le tatou faigamalaga o lenei tausaga Kuiniselani 2022. O Iesu e taitaiina i tatou, e le o le faifeau e taitaiina i tatou, o Iesu Keriso lo tatou Taitaiau. Fai mai o Ia lena e na te taitaiina i tatou ma faaatoatoaina le faatuatua i lou soifua ma lou nei ola. Aisea? E le mafai e so tatou malosi. Na o Iesu na te taitaiina oe le Ekalesia. Na o Iesu e mafai ona faaatoatoaina lo tatou faatuatua. Aua o Ia lea na onosai i tatou. O Ia lea na faatauvaa ia te Ia le ma. Sa olioli lona loto a o feagai o Ia ma le taulaga i Kalevario. Sa faataunuu i le tiga o lona tino. Ae sa olioli lona loto. Sa tuu le olioliga i ona luma ma le mautinoa, le aso ma le taeao e fio mai ai, ona aveina atu lea o lana fanau, o e na taulai le latou vaai ia te ia, o e na ia uluina lo latou soifua, o e na faaatoatoaina Iesu e ala i lona toto i Kalevariu. Ekalesia, vaai iā Iesu, e te manumalo ai. Fai mai le Ioane 4 fuaiupu e 40, Ioane 6, 40. O lenei foi finagalo o lea ua auina mai aʻu. Finagalo o le Atua, ia maua le ola e faavavau e i latou uma o e vaai i le atalii ma faatuatua ia te ia. O le iuga lea o le tagata na vaai ia Iesu i le Ekalesia. O le iuga lea, o le faamanuiaga lea i le tagata na vaai ia Iesu, e le i vaai i se mea o lenei olaga, e le i vaai i se vaivai o lona uso, e le i vaai i se tagata, ae na vaai ia Iesu. Fai mai lea, e maua le ola e faavavau e i latou uma o e vaai i le Atalii ma faatuatua ia te ia. E le gata o le ola e faavavau le taua, a o le faatinoina o le ola e faavavau, le aso e fio mai ai Iesu, faatuina mai le tuugamau, fai mai le Aposetolo Paulo i Korinito, ae liua o tatou nei tino i le tino ola, le tino faanau. Mea lea le Ekalesia pele i Kuiniselani, vaai ia Iesu e te manumalo ai. Vaai le iuga o le tagata na vaai ia Iesu, Faaaliga e 3:21. O le iuga lea o le tagata na vaai ia Iesu, o le manumalo, ou te avatu ia te ia ma te nonofo faatasi ma au i lou nofoalii. Le aiga o le Atua, o le mafuaaga lea ua aumai e le Atua le feau, vaai ia Iesu, lenei tausaga ua tatou savalia. Vaai ia Iesu, aua e te vaai se tasi, aua e te vaai ma e fetepatepaai. E tasi le mafuaaga e taunuu ai lau faigamalaga, e taunuu ai lau tamuega, o lo o e punouai ai nei. Vaai ia Iesu. Lea a oo ina tatou vaai ia Iesu, ua e ola manumalo. O le taumi o le manumalo, ou te avatu ia te ia, ma te nonofo faatasi ma aʻu nonofo ai. Faapei ia o au foi ona ou manumalo Iesu lea. Lo tatou taitaiau fai mai faapei o ia e manumalo, o fea o i ai Iesu, lea ua manumalo i le tuugamau ma le oto. Ua ma nonofo foi faatasi ma lou Tama i lona nofoalii. Le Ekalesia, vaai ia Iesu, e te manumalo. O le a le iuga o le manumalo? Fai mai Iesu, ma te nonofo faatasi ma au i lou nofoalii, la e afio ai Iesu i le lagi. Vaega muamua o le feau, Ia vaaia ia te oe i lou soifuaga le Ekalesia ma lou tagata, le uiga o le tagata e ola manumalo, e loto tele i le Alii. Vaega lona lua, o le auala e mafai ai ona fesoasoani i tatou savaliga i le Ekalesia, faagalo ni mea o lena tausaga ua alu. Faagalo ni mea na tatou lape ai, aua le toe manatuaina. Faagalo ma ia faatea ese ia i tatou, a ia tatou savavali punouai i le lumanai ma vaai iā Iesu. Vaai iā Iesu fai mai na te taitaiina i tatou, na te faaatoatoaina foi lo tatou vaivai. Le aiga pele o le Atua. Fai mai le Afioga a le Atua muamua Ioane 5 fuaiupu e 4, Auā i latou uma o e fanau mai i le Atua, e manumalo i latou i le lalolagi. Mea lea le Ekalesia Kuiniselani, o le tagata e masani i le ola manumalo, e mafua, o le tagata na fanau mai le Atua, o le atalii, o le afafine o le Atua. O lenei foi le manumalo tatou te manumalo ai i le lalolagi, o lo tatou faatuatuaga. Ekalesia, lo tatou faatuatua o le ola talitonu i le Atua, o le ola e faalagolago i le Atua, ua tatou mautinoa le Atua o lo tatou auauna lea. Fai mai le mau na autu ai le tatou faamalosi. A ua tatou manumalo ai i nei mea uma lava le Ekalesia, ona o Ia ua alofa mai ia te i tatou, i Kalevario na maliu ai le Alo o le Atua, na faatino ai le alofa faapelepele o le Atua i Lana Ekalesia ma Lana fanau. E le o se tamai manumalo e manumalo ai le fanau pele a le Atua. E manumalo e iu ina nonofo faatasi ma Iesu i Nofoalii o le lagi. Tatou manumalo le Ekalesia ona o Iesu e alofa faapelepele ia te oe. O le feau a lenei Sapati, Matagaluega i Kunisela, manumalo ia ona o Iesu Keriso. Amene. O le a faia le tatou tatalo faaiu. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai, faafetai tele i lou alofa ma lou agalelei. A o matou savalia lena tausaga, ua mou malie atu. Matou te talitonu sa i ai o matou lape i le valaau paia a lau Afio. Na i ai mea na matou faiaina ai ma toilalo popo ai. Ae faafetai Tama i lou alofa e ala mai ia Iesu Keriso, lou Alo pele e toatasi. O Ia lea ua mafai ai ona matou manumalo i lena tausaga ua mavae. A o matou foufou lenei tausaga fou na matou savaliga. Matou te talitonu Tama o lou alofa e mafua ai ona faatumauina ia i matou le ola manumalo ma masani ai aso taitasi e ola manumalo mai lau afio. Matou te vaaia vaai pea ia te oe lo matou taitaiau e mafai ona manumalo ai. Faafetai lea Tama e i ai le avanoa i lenei tausaga e faatumauina ai i lou nuu ma i matou uma le ola manumalo ona o Iesu Keriso ua alofa mai. Viia lau afio Tama i lenei taeao. Viia lau afio i lenei uluai Sapati ua matou i ai i lenei tausaga. Matou faafetai i le Atua ua matou taunuu mai i lona amataina. A o la matou olega ma la matou tatalo, le Atua taitai mai lau afio i le savaliga a lou nuu i lenei tausaga, e mafai ai ona matou taunuu, a le o le iuga o lenei tausaga, a e sili o le aso e te afio mai ai, aua o le taunuuga lea o la matou savaliga i le taeao faaauau e matala ai le lagi a e afio mai. Ia e afio mai Tama e aumai le taui o le ola manumalo, a o le ola manumalo ua manumalo talu oe Iesu Keriso. Viia lava oe faavavau, faavavau lava lo matou Atua. Faamanuia mai lau afio i lenei Matagaluega i lau aufaigaluega, mai lava i lau aufaigaluega faifeau, aoao, toeaiina seia oo i le lautele o lou nuu. Faamanuia le Atua i lenei Matagaluega i aiga uma taitasi. Avea lenei tausaga fou a matou savalia, o luiga tetele ma luiga e tulai mai i taimi ua matou i ai, o se faamanuiaga e faamalosia ai o matou loto, ina ia matou ola manumalo, ma o matou ulufale i le aso e te afio mai ai i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia i lou nuu, faamanuia i matou uma, faamagalo i o matou sese, i lou Suafa pele Iesu Keriso ua matou tatalo atu ai nei. Amene.